Kita coba aja mas bro, apa tahu ada ya. Ini mas bro, hasil kita ya, 1 ekor hari ini. Kita coba lanjut lagi mas bro ya, siapa tahu ada yang kedua.
Jackpot satu lagi mas bro. Nih mas bro, dapat satu ekor lagi ya. Nah, dapat dua satu tempat. Lumayan mas bro.